So, my people, I greet all of una better style. We have fair water. Happy this week, a better week. Understand? See, let me just come out today because of Enogie we no war. You know, Oma go on go ya with you. Understand? No we self sit down, dey go my work. I know what I dey do. If I no work, I no fit pay house rent. You know? Enogie we no war. Come out talk to you today. A marriage just one well. As for me, I came one of Jamie. I no dey count that one as marriage. You understand? I no dey count that one as marriage. Who said to do I marriage? Ya go and can't wait. I can go and share your marriage. This presenter go and share your marriage. This one go and share your marriage. When me do marriage, you never even enter live video. When me pay my wife bride price. When I do introduction. When I do my bachelor eve for my marriage, you never even enter live video. You never even enter live video. You understand? And I no do my marriage say make my marriage big pass this one oh, or make my marriage big pass this one oh. I no do my marriage make my marriage be pepper there. I do my marriage for tradition. Yes, tradition. In our own era, own era. You understand? Please, guys, wanna share this video. I get this say so many people never see me for this live video for almost about, let me just say, 2 weeks now. Based on say me, whereby the only day where I start live video be that day be say I do my birthday. After my birthday, e be say, please, 1 minute. Hello. Hello. I had to pick a call. I had to see now. Woofer ni send there. I send the woofer, the theater I send there. So, a day maybe this month maybe or arrive in Nigeria. What you mean I area? Oh. The name not going yes, any not going yes send go. Oh. I'm on later. Later. I'm on later. Okay, my people, why go? Sorry. You know, say Nigeria call it important, you understand? You know, Enogie we no war. Number two, moreover, woman no fit beat me before I go do marriage. Okomaka gbon ye wari ne, ike wa ya we marriage. Okomaka do disgrace me ne, make me ya we marriage. But your own, but you feel say, ah, I go do marriage. Your marriage pass everybody, oh. Na lie. Your marriage never pass anybody, oh. Single mother better pass you. Single mother better pass Kpukpu Yeke. Single father better pass you, we be Enogie we na your you are. You hear I talk? My lady Avele one, Avele, Avele, I greet you. We are talk, baby. You are welcome. You understand? You know, I sit down on my own. You dey measure my name again. Say you never come for me. Say you want me be say marriage where you do, me first settle before you come answer me. That's why me come out today. Before you come answer me, may we up, may we sit down for us. Use my two hand, take close my eye. I dey see wetin dey happen, I no talk. I know say na fake marriage na you do. I no come answer you. You understand? So my people, make I play the video. Video wey be say me, e make me answer am today. We'll go back to that video. Tell you what take me one. Oh. Okay. Please, wanna share this video while I go get video now. While I hiri hiri while Because the man read document in the 20th of October, what do we agree? Na only fools, only mugu. I don't even know why some of una wey dey this social cyberspace. Una mumu, eh? understand. That one, the saga my wife, I dey look am. But yeah. Ẹ wá fi mú sí. The only man I read document in the 20th of October, I want to be like me. Because na only fools, only mugu. I don't even know why some of una wey dey this Edo cyberspace, una mumu, eh? Minus my lovers wey dey inside o. Some of una who are come dey wa. Omozuo say he go do marriage for Nigeria. Una no see marriage, una wish congratulations. Yeah. Omozuo now dey tell una say dem don give am paper. Ebiamari Lajan, a white paper. Eyagiga name am Italy. Na white paper come be document wey dem dey share for Italy. I say, "You get your name." Where my wife stand put, Iye Kevin no fit stand for there for life. Una dey hear? You get wife? Fariana Variawi. No be party me do finish am. I'm not for easy. Do am. Make you invite people come your party. I never get your time. Na ere no, I never come back fully for you. I just dey email you web letter. I say, "Oga, I tell them, no, they not agree well." I just dey laugh. Gone are those days when you go dey talk, I quite a life, I come dey repeat. Wetin I wan repeat? When I know say my life better pass your own. When I know say my life better pass your own, me I dey go fit bring me wrong one. Because ekele me na mo dia, any day get mo dia for life. Ogo wa di Monica ni wa ni ni for life. That's why I come out. That's why I come out. Come answer am. That's why me come out. This video, it was some of this blogger wey call this video come out, 'cause e own video, me no even dey watch am again. Because of as not someone. Yes. And not because of, I no feel because of work, and not because of this we no wa na yo you wa, no get you wa. 'Cause how they go work, I come listen to a video or a day live video wey be say, wey work wan even break my waist. Now I wan call the guy to dey watch video. I wan call the, I not even dey get chance to the entire live video. No gbe wa gbon no sun wu. E don ya we marriage. Marriage without no document no gbe o. Marriage without no love. Marriage with cry. Marriage with cry. Marriage with tears. Marriage with tears. Wa we live here for no ya so wa. When you dey live video, wa ta ye lara wa. Kpukpu ye ke don cook pepper soup. Kpukpu ye ke don cook pepper soup for me. But after the live video, you start to go dey cry for his house. No gbe o. You think say me na idiot? Who e was zuo me hin normal, normal, normal si oye. For those of una dey watch me, una no know where I step my wife, make my wife dey, from today for make my wife dey respect the Monica. Most of my fans, they don't know. They don't know why. I get believe say my wife don first saga Lady Monica, maybe if it two more, maybe three times. That was then. Maybe 2020, 2023 or 2022. If I not a mistake, oh. Not even that one. Yes. Not be 20 something. Now me come out, I call my wife, say, 2017, this lady, 2018, this lady, 2019. This lady, you don saga this lady for almost, you don saga her three times. And this lady no answer you. This one the lady be supposed to respect. Now me tell my wife say do that apology to this. Now me tell my wife say do that apology to this lady, Lady Monica. Lobo lobo, shine your shine. The only woman, the only woman wey don buy three car for this our Edo saga space. Wey don buy house. The rest of them are just mouth that they talk. I beg, if you know that you are my fans, IK one of Jamie. Why me a live video? Why me a live video? Suppose una surprise say, "Ah, IK dey live video today." Now they see una comment. I don't see comment. I been at this phone they do am or on a network. I don't see comment. Wala wo. Now they see my lovers. You understand? If you know you are here and you are my lover, let me see you. You can't wait two one and say why we treat me with the be like this my lady, Lady Avelele Avelele. Yes. How you talk, where bros? Good morning. You know that's good afternoon. Now so be. You understand? E no get winner yo you are. Now me tell my wife, do apology give Lady Monica. No a wu bana. Wo go de Monica why why? Yes. Donia wa we ya vie, we wa vie. E pay you say IK no dey your yeye marriage. Because we zua. Me IK one of Jemmy, I can never come that marriage. E do supo no kame. E do dey you my head no kame. E the way we wan go, e no get we marriage. We be say love no dey. Eti me o wa begeni. O eti me, o eti o ya me zua. E marry ni you. For me to carry my beautiful wife come your yeye marriage. A marriage na for now ya avie. Wagu ya we marriage. Marriage without no documents. Who eti we zuo? Good afternoon. Eti we me no ge no wa. E no ga ye wa. Eti we I zuo. Greet you. Thank you so much. Eh? Marriage without no document. Your marriage certificate sure do mo la dian. As me sit down for I take do wait I wear luxury marriage. This one a luxury marriage. You don't know wetin they call. We man at a luxury marriage. You know Na me do luxury marriage me. If you say IK carry your marriage certificate come out, iri e la dian. Bring church oh. Yes. Bring am. Marriage certificate wa we iri e la dian. Iri e oge church iri e la dian. But you now Court, bring court. Your own marriage now. Certificate you no get. Bring Na court. Bring court. Only certificate wey you get for your marriage na only receipt wey be say take buy rice. Yes. Yes. You no even get the receipt oh. You no get Receipt wey take buy rice. No, Na you get. Afro shop no dey give receipt. Eyi are receipt no. No, you know whether they go thief am. Eh? You know whether they go thief am. You remember say they thief red plantain for supermarket. Eyi are do emi mu marriage. You know whether they, Kanyo ke ya. People wey dey thief brazier. You say you wan kick cow. Wey dey thief boxers. Eh, you say you want buy cow take do marriage. You want buy cow take do marriage o. Una ya de me o be slaughter. Yo na ebi o na gbele wa ne. Babe to zua. Ezu ologo. I get my church marriage, my lady Sharon, I greet you. I talk me, you are welcome. My lady, you know this boy marriage. I be no want talk put because a man so a man the boy way a marriage a dey yeke. Eh, no. Oh. Yes. Yeah. Who you want? Well, no me wa do one way a marriage a dey yeke. Eh, no give you. Eh, no give you. Yes. Because I know say many of my fans they know. Everybody know. I'll play one audio for now just now. Ya bojo pan wa ba wa beg ye. Okun were you wa. Okun no mu we you wa. No ka gbije. No ka gbiju e na gbera na ona gbegbe we. Une kpukpu eke ma e, une kpukpu eke me na e we. Otu we ge. No me pastor i ga ga dan e no. Une kpukpu eke na, une kpukpu eke na. Oni ke be do to boy be time live video. Oni ke do to boy be do time live video we. A ga dan e hin i ge pastor time e we. 20 years time ya me mo bie. God forbid bad thing. Wey do aladan wey I do luxury marriage. You do luxury marriage for wetin? Wey I will luxury marriage here? E no get we no wa, no get you wa. Come swear. Since we take do marriage, if we can never slap you for his ass, come swear. If they never fight. If una ever even fight for his ass, don't vex boy your. Don't vex boy your. Don't vex boy your. No zua wa gbon. Una never challenge una self. Afrete bremen oro. Ime mu da ni marriage ka fo ne, no cast by 2 weeks ne, the case one aside. Wa gbe we we aside. Oh, I want a saga me. How you want a saga me? Me. Ike. Where ti saga me? E mo ya ni riku we ni yin, ozu ya hin. E ya ya, e ya ya, e ya ya. Ade ye ke ya hin. E me so riku we ni. E ya vi we da we. When I marriage on we. Ah, I love you. The screenshot it work. Ah, na I love you. When I marriage. E gbadu a gbe marriage hu no ka gbiju we ne. Ko no gbera, ona gbiju we. Iya ya ga vi we nya we du we ma. A ga vi we nya we. But for your mates, wey they love me, let me they come. Lie. If they love you, why they screenshot you? The way be say they hate you, or the man they we mu we. Ni alo ge nu a we nu a kian a marriage or bu se wa ni. E we no wa. People wey the marriage dey freak. That the way. Ozuo. People wey the marriage dey even dey freak. Na people wey be say man never even promise the marriage for life before. Ogo wa je ku de ke nya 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 wa. E man yo no jiku. Ni me je party de. Na I call your party. Ore. Yes. Yes. E man ni me je party de. Or iku. And why you go delete am? Where you say children wey come party, you write am come out, you post am. You say children wey dey, wait, you say children wey dey inside the party wey you do. You say there was 500 or something. You say adult was 700 or something. What are you not trying to tell us? Tell me. What are you not trying to tell us? And after you post am finish, you run, you go delete am. Wetin make you delete am? Saga continue. Wetin make you delete am? Because ana gele awon wa ge we. Oye we too feel we me bi awon ma mi no. Emi ogbo e pa. Me no, me no, me we yourself, you chill like this. I chill, I dey sleep. No be say I no, I see wetin dey happen. Even this blogger wey call this thing, wey call this video, na this morning I go see am. This morning, 'cause I dey off today. Since yesterday, I dey off, I dey house, I dey relax myself. You understand? One man move where? For life. Yeah. Level dey pass level. I no be some. Omozuo say he go do marriage for Nigeria. We no see marriage. We no wish congratulations. Yeah. Omozuo now dey tell una say dem don give am paper. Ebiama mi, Ebiama Ladan. A white paper. Oda. Where marriage? You no see any legit presenter wey tell you congratulations. Now you dey cry. Nobody, no presenter wey be say dem know. When he really tell you congratulations, na make you dey cry. Make him, as I dey, uwe zua, wo iwa do yourself, wa we musom, wa we domugu, wo iwa do yourself. Wa we be wa zua we live video. Wa we domugu, o iwa zua se we live video na wa eva. Ya domugu eri, o we di yeye marriage we. Ma, o ma me be yari. Oh, where I don dey work for pizza. They say your gas make you no comot. My gas I don comot. Only wazua. Wa wazua wa. Yeah, wa me nwa. Ogan de ko bete. We wa hi. Ogan de ko bete. O wa hi. Agogo na lelo ono enegbe hian. Kakabo. Agogo, ulele wa no enegbe, ulele hian. Bi meje na. Me hia no ki me ya lelo owo bi, no ya lele hian. Oko no enegbe. Bene Lady Monica je. E me oni o ki me ya lele. Aya dege ke na kokobiri. O ka ya lele kokobiri hian. For wetin happen? Oye na meti dukpo. Oye na jukma loko. Wa gbe o. Ozuo. White paper come be document wey dem dey share for Italy. I say, "Where your name? Where my wife stamp put? Iye Kevin no fit stand for there for life." See who dey talk. See who dey talk. Why Iye Kevin? Because say Iye Kevin no do ashawo. Na because say Iye Kevin no go Czech Republic. Wait, na because of say Iye Kevin no go Czech Republic. Iye Kevin ti muda wani ko si Iye Kevin ma gba ashawo. Daddy, egbe video no wa kin analyze am. Iye Kevin ti muda ke pe ke muda ko Iye Kevin ma gba ashawo. Ọmọ jẹ Czech Republic. Ebu ye ke ti ye gba. Wo yin wo ya ta. Iye Kevin ma jẹ Czech Republic. Uwe wa na me pu ye ke wo Czech Republic ona mi e. Eh, daddy, egbe video no wa kin. Iye gba ashawo we na ya mi e. Nu gbe o wa gbon. Ozuo. Iye Kevin, because Mama Kevin no go Czech Republic. Na him make Mama Kevin no go fit stand for where Pupu Yeke stand. Salobua. Yes. Na because of say Mama Kevin no do Les Bobo, Les Bobo, Les Bobo Lily, Les Bobo. Na him make am no go fit stand for where he stand. Saga continue. Because of say Facebook wan catch fire. Iye Kevin, me ebe mue, ni ati ege, ere abije from Vitola Diano do asaga the Facebook. Na him make am no go fit stand for where he stand. E no get ya yo wa. Water. Because of say Iye Kevin, me ebe yara the supermarket. Omo ya dwe. 40 boxers in vio yekun, no vio ge, from Victor Wokwa. So I can't tell stand ye kele Pupu Yeke stand ye. But I mean, me, you na ina mi abie mwene Pupu Yeke vio kwa no. Wege abie pisa no ro e gwen on water mame. Because for me, I never know. My people, wege gu na ya we marriage. Wege gu na ya we marriage. Muna share this video. Muna see share to do marriage, my people. Eti money go on. I just na your feel okay. Jesus. Make I also feel lie down. Ekita, ona te dog dey sleep. Nyaka go wake am. Nyaka go wake am. Na e be daddy. I say make dog do am. Dog go better. You go chop am now. You go chop am raw. You go chop am raw. Wa mu ne. You understand? Muna see shirt wey Pupu Yeke wear for marriage. He want Pupu Yeke want to tell us. He say the shirt, they no, the shirt wey be say suppose me wear. Shirt wey suppose me wear, they no carry am come for the marriage. Wa gbe o. Still try be proud of your wife. Mariana Variawi. Because she's really proud of you. No be party me do finish am. I'm not for easy. Do am. Make you invite people come your party. Never gbe marriage well now. The marriage wey Frank Victor do, e better pass your own. Yes. Ah, when me enter. Marriage. Wey Frank Victor do, e better pass your own. Na me dey talk am. I get me now with marriage. I no do my marriage because of saga. Yes. I no do my marriage because of saga. Yeah, I greet you too, my love. I do my marriage. God bless you. For love. I no do my marriage because of document. I do my marriage because of love. God bless you too. No gbe o wa gbon. Owo gbe o ne na, ba bola igbe ne. For your mind now wey I do marriage. My marriage na luxury marriage now I do. My marriage better pass Ake o. My marriage better pass Frank Victor o. My marriage na be the highest marriage. Na the Musa your own. But Alpha, Musa your own. Alpha, your wife love you? The answer is no. Your wife give you document? The answer is no. You make me, that is one. Mona your keep, Mona watch nothing 3 months. They will still fight come out. If e be not They don dey even dey fight. We go come tell us again say he do marriage. 6,000 euro na take carry her. Ama me pele momo wo document malajan we. As I sit down for here, I have German documents. I have Italy documents. Italy document dey here. E dey inside my cupboard for there. I never get your time. Na I never come back fully for you. I just dey email you we down the time. I say, "Oga, tell them, no, they not agree with." I just dey laugh. Gone are those days when you dey talk, I quite a life. I can't dey repeat. What I want repeat? When I know say my life better pass your own. Oh my God! I won't be one will be. You not get it. I won't be one will be. Ogba kian. Ma be ma ye ni wa. Ma be ma ye ni wa re ye ye marriage we mu gboni. I won't be one will be. Ogba kian. Ma be ma ya fe wa re marriage we. All of them, they are like you. Kakabo. All of them, all the old boys there, they are like you. When we were gbokwo, erin ani be gbokwo. Yes, I get they say the sample now they spray for outside. Their liability. When we were je manelu we here, when we were je, erin here be aje. Kakabo, emo be. You do marriage now. I get they say you do, we agbe gbogbo ekele almost three times in Wowa, which is nobody go know. See your marriage day, see shirt wey gbogbo eke wear. You no get better shirt. When me do my own birthday for his house, no see shirt wey my wife wear, legit shirt wey my wife wear. Legit shirts. Awa supon. Isa bonafia isa bona ona harakwa. E show that party. I say, but man stand e ya harakwa. I'm not really tear out that for tear ne. E ya harakwa, no stand iro. No stand iro. You come out of life the way. Oya, Efrete Brene. Ogbon de Monica we wa, inu gbe o wa gbon. Na that one they call us dream marriage. Me na ga gbon de Monica, me iyi be mase we. Me na ga gbon de Monica. Ime yi be mase we. You do marriage. Ewi, you no fit change parlor. Ewi no wa. Egun edwa, e get many things wey I go dey talk now now. E go dey vex you. E no go vex am. Tell am na wetin you need to tell am. Ewi no wa. You wey you say you go do marriage. That your parlor. That your parlor. So we no we luxury marriage. Wetin fi aga no ro weri. Oya fie wori e. Aga na we no ra ne ne ji ne ni ayo ji ne. You are still sitting down on that parlor no gbe wa gbon. Daddy, tell am say this wardrobe. You do luxury marriage. How many times? My wardrobe wey dey my bedroom here. I know many times I don change this wardrobe. Yes. The editorial o. But I just say, ah, this wardrobe don dey spend almost 2 years. You have it change if you with here. My baby wardrobe nko. My baby wardrobe. We don still change. You know tell why I take change am. You don take. Even the chair wey dey my parlor for here, I change am. Never the chair never even spoil. Never, e never even spoil at all. My baby bed. If here with here. We still change am. Yes. I innovate my parlor. I innovate my baby room. No, nothing. E no even good kpakara kpakara. Skeleton, you go still dey carry am dey go. But you see money dey go do luxury marriage. If social come see you with luxury marriage, after the end, the children wey you Omo me bed na ya bi. Emo ye wo toke kan. Emo ye wo toke kan. Wo toke kan. Dey sleep. Ewi no wa. Where dey bed in emo? E go no we are we luxury marriage. Where ya dey bed in emo? Ewi. E go no we ya we luxury marriage. Where ya dey bed in emo ni ya bi. All till today, emo me bed na ya bi. E boy na wa zuwa. Igbagbon ma kele oko ebe ni ahai. Emo me bed na ya bi. Nora no experience bed. A twins, he ama experience a birth. The last born, Etiosa, Daddy Etiosa, he ama experience a birth. You see say e easy for pikin to come out boldly. Pikin go dey talk for public, e no get shame. E go bold. Why pikin dey bold? Na because of say their papa, their parents dey give them care. Dey give them wetin dem want. Dem no dey lack. Na im make children dey bold. Any pikin wey you see say dem no fit bold, because wetin those children need, dem dey lack of a lot of things for their parents. Your pikin wey you born, they are very lack. They lack of bed. They lack of a lot of things. No be okrika wey una dey put for their body we dey talk. Take care of them so that they can be able to be bold. Give them care of what they need so that they can be able to be bold. Wa lori eri wa do saga me ni ba bola wa gbe ba gbon nu sun. Eba mi edu agbi, eba mi edu agbi yen. Mi edu amu. We marriage nikin. E borrow post marriage. That one na marriage. Later in the day, I'll still come. We no borrow money to do marriage o. We no borrow, but una borrow, borrow, borrow. Community marriage, marriage wey dem for donate for Isi, dem donate for Eka, dem donate for London, dem donate for Germany, dem donate for Italy. Marriage wey dem donate. If una know say una go enter this motor, make una bring money come. If una know say una go enter this motor, make una bring money come. Na the money wey each person wan donate be this one. Emi ogbuwa, we no dey do that kind marriage. We no dey do that kind marriage. Marriage wey be say people wey you invite as asoebi, because say dem wan enter motor wey be say una carry, dem must donate money. Abi you no know say all the object dey our hand? Ewi don fe bojo ike to expose we. Inigo ne ishi asoebi. Me married asoebi. Me married asoebi. Igo ni ya donate. Let me do my own marriage. I no rent asoebi. Daddy, tell am na, tell am. Rent? The asoebi wey you married to committee. Two were rent. You wait. You no give them money o. Daddy, you no give them money o. Na dem give am money because say warigore wa ehu wa awono na warigore wa gaya the Bible na ya we iba bola we gbe. Who dey do that kind marriage? Who dey do that kind marriage? Abi you no dey see my husband? Man wey everything dey with, wey God bless. Me wey dey comot for house, I go work. You wey dey sit down for house, you wan suppose dey compare me. Say IK. We masse me. Emuguno. Eti wezuwo. Me na are marriage we share me, me share me. Person wey dem no wan talk to. It is if I break that marriage, that yeye marriage wey you do, a marriage just. You sure say me, IK? I come say I come spray 200 for you. I go spray 1,000, 1,000. You no better that pass cloth. You wan use marriage wey me I do 4 years ago. 4 years ago, wey I take do marriage. You wan use am compare marriage wey you do yesterday. Go see my marriage shirt. You wan use am compare? When your baby mama, e wear short gown, e go dey wear canvas. I say you na eh. Eh? Wey selected full ground when e go put for leg. Ya gbe kwebo that way mission. I say your eh. Ya gbe kwebo that way mission. When a baby mama get a boss so e dey marriage. Mama when ya go wa gwan wa dey gbe do. I know say my life better pass you. Me I dey go fit bring me rug one. Because ekele me na mu dia ni dey get me dia. Ogo wa di money kan ya. Ebe na that fi me tu we mo ya. Eh, level twins of my husband. Who we mo ya? My husband get twins. Everything dey with my husband. Marriage without no document. Yare from Victor. Yare. Go and see from Victor. Go and see better document. Wezwa. Wow, wow, wow. Iyawe, Osabona iyawe or iya siwani iwe. Awa agbon ahia mame Osabona dia ya kwa iya bo ni ari ari eze. Akabo. Salobua. Ya gbon ma os agbon ahia ma Osabona dia ya kwa yo ya mo bo ni ari eze ni aya same. Kakabo. Awu we ga akin. Yes. Eyeye marriage na mu we. Wete we ye marriage je re efravito de document ore la wa. Gbe wa gbon. Eba na zi wan so we. Osalobua. Agbo ahia ma me Osalobua ri okwa yo yan mo bo. Yo kwa yo yan mo bo ni ari ari eze. Ni aya same. Iye to jore agbon ma me ne. Kakabo. Efravito we. Kakabo. Ewi. Wete we marriage re. Wete we marriage re. We ge Efravito celebrated document. Oda ewa, o ke te so. Oda. Oda. No, na we marriage no ko ya gbe pupu ye ke na dia daddy. If not because of say they do marriage, I bet you. Ye marriage na wa mu no give. O te be gbe pupu ye ke be la dia. O te be gbe la dia. We gbina ni ya gbina. Saga continue. Saga continue. Anytime we say I take the I must always say, "Ewi, ya wa bule gboa." We always saga, we na saga me wa me ari na me ahun iwu. Again, now ya me free chance, you do more. Yes, you go need that country, and ugbe wa gbon. Me gwan oto e kan. Me ime ma gwan oto e kan, ugbe wa gbon, luzu wa gbon. Ozuo. We ata we are ime ya kwigo. We are ime ya kwigo. Ime we ya igbo we ya kwigo. Me domugu no talo te kekan. Yes. E talo te kan me domugu no wa talo talo. Oni e waze talo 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 talo. E peji pa. Yes. We are ime ya kwigo. Ime ayi we ya kwigo e wina. Me eze make ibe e wina. We do me we ya ya kwigo e Facebook. Yes. Wa gbe o. Yeah, Frank Victor, you celebrate your documents. You get fans. Celebrate your documents. You get fans. On the document. Yeah, Kevin had the document. Honor la wa. E we no we luxury marriage. E gbogbo ye kemeti de paragraph 25 in where. Where say no? E gbogbo ye kemeti de paragraph 25 in where. 21. Ye nema iwe 25. E gbogbo ye ke have paragraph 21. E paragraph 21 say ya we mi ro pa. E paragraph 21 say ya we mi ro pa. I get document, I get document. Hey. Ewi, where is the so? Where is the so? No, no. Where is the so, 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 so? Where is the so? Udo Atawe, Egbuyeke is a very useless woman. A woman that frustrates Enogie. Ewi adu azele wa kwe. Mota. Gbeme na eje na. E mana we na we yeye marriage that ke ga ata. O we wu. Then they gbek All the tear where daddy, all the tear where. Ahinya ya ahinya for life. Ogo wa je ko bete ni ahinya ya wa for life. Some of una wey dey this Edo cyberspace, una mumu, eh? Minus my lovers wey dey inside o. Women lovers. Some of una, uwa. Yare, yare no te we live video ge. No dey wish America, no we. Dey wa. No we, varsity ge. Omo. Mama Miami. O marry marriage we. Mama Miami marry marriage. Because I too was mama na mama marry. Where is mama na mama for your marriage? It's not come. E mama na mama tama we we. E bubu ye ke no ge we no ge yo wa. O marry e venita. O we bubu ye ke o ko no ari no ari sota because wa ri bubu ye ke sota wa wu. We to bu eji nu we ya ta we bubu ye ke o ko no ari. O we no gbibata e ke no we na ki ai. But you now come out. O bana we. I want to use it to cash IK. I want to use it to cash Frank Victor. I want to use it to cash this one. Una ja we ye marriage. Ya pe no pa. Water, we di mo fi no yon ba. Wo gbe bata won e kinu we na hia we. No gbe bata e kinu we na hia e. So wo gbe bata won e kinu we na hia we. O yan ti ri ku na, wa ri ku na wa wu. Emi no e wu. We ni gbogbo e ke e wu. Emi hero e wu. O yan se ti ri e. Wa ri e, wa wu. Wa ri ri wu yan to. Water. Wa gbe o. Ise we na. So say you go do marriage for Nigeria, we no see marriage, we no wish you congratulations. Nya, almost one now they tell us say they don't give am paper. E be mami, e be mami, e white paper. O we ga bi e, o we ga bi e. Mo ne marriage, mo ne ye ye marriage o mu we. We me ge na ya share document with live video. We ga bi e be ge. Me, I celebrate am because I know say yes, the guy, like the kind documents wey I get for Italy, or real Latin, or I get Italy documents, I get Germany. Oh, yeah, we if you like that, but if you anyway, yes, I will show am. The same thing, wey Frank Victor ya show we, is screenshot e email at them one. I'll put my own journal. Una say yes, na the same thing. Oswald Dana. Uyaru ko no ma ya, o ko no ma ga gbon ma we. Wa do aja wa gbe. E ti we zua. Iya we wa ye kinu okinu ri. Wa o de ni o de nu la hian wa ye ma o u la we de gbe. O ma na ri o de o de nu de gbe lu de ni we de gbe. We ma gi we la we de gbe because we want to do pepper them. We are lo deni, o deni we are la ri o deni we are na gbu we wa. Gbogbo ye ka eze lu we wo wa wa ni. O eze lo we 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 lo we. We are the soul that wa nobody will join you. Nobody will join you. E no get we no wa. We are do ata we ekene kpukpu eke. No gba ashawo, kpukpu ekene lesbian, owe kene ona ladian. Owo ke from to, here ti ladian bani. Why ya ti ladian bani ye? Because ma we ma gba ashawo de. Owe ma je Spain, no ya gba ashawo. Owe ma ya je Suzy, no ya gba ashawo. Owe ma ya muja ye. Czech Republic. Czech Republic, no ya gba ashawo. Owe ma je Tangosa, no ya gba ashawo. I want to start for there. Iya wozo gba hian, e wo bi won bo bi no gba bi hian. Yes. Wa gbe, wa gbon, wa bo lies we gbe. Kpukpu eko ta ima we, iju we gba ashawo se yen. Okun we are ni hian, no ge we ne Can you imagine? Do you not have sense? We ne wan. Kpukpu yeke, o ta ima we. Iju we ashawo, o gbe. Iju we be gba, dede, o dede gba ashawo se yen. Asa, you no dey use your head. We lo enwa. You no dey use your head. Talk again. You no dey use your brain. You no dey use your hand to dey count. You no dey use your tongue to dey count on it. Eh? Na you. Nobody will be say no know how many teeth dey inside your mouth. If you don't know, you will not know how many teeth dey. Use your tongue take count your teeth. You know say yes, this one no be woman be so you go marry. You go know say na 36. Wa zu awa gbon marriage we o. Luxury marriage. I do luxury marriage. I do. You do luxury marriage. Where is certificates? Bring certificate of Certificate marriage. We ladian we ya we marriage. Wetin be where the certificate? Me, as I tell now, you do wey we are challenge. We never challenge me banner. We never challenge me banner. We okay. A marriage we your certificate bring and come out. Iwa ke wo let iwa ladian. Fa we fa wa mo fa we la don mo ma. O me ya mo plastic ban. Okay, wa mo. Me ya mo plastic ne ye wa ke wallet. Iri ye ladian. From fire to plastic. Awa the plastic me yes. Mana de jemiji. Mana de jemiji. You do luxury marriage. Government still dey pay you house rent. We no wa. You do luxury marriage. You use 6,000 euro take carry her. Government still dey pay you house rent. If government not pay you house rent, if government mana pay house rent, a lot of Go do marriage, make you see how e dey sweet. Go do. Since the day wey we comot for Job Center. Na no fit chop. Love, wait, make I tell am one word. Since the day wey we comot for Job Center, how many years now? 5 years, 5 years ago. When we don comot for Job Center, how many years now? Now we don take dey pay our house rent by ourselves. Landlord never knock for my door one day o. He never knock. Ama imekwe pay house rent wey gbera the money. Wetin we tell landlord that day? That day you forget me, I remember you. Why I come tell am? Why I come tell you say we go need to tell landlord make we increase the house rent because of that yearly bill wey dem dey bring dey come for cleaning and other payment. Wey be say, you no remember wey I tell you? Wey I come call landlord, landlord come tell me say okay, he go call people wey dey take care or make I call them. You remember? Wey we come, I even pay some money over to wey the transfer wey we do about 3, 4 months ago. You no remember? Wey we come pay over, wey dem come return the money back. They refund the money back again. No try us, eh? No try us, eh? Ọmọ no ma sọ wa. No se no ri obo nu e. Wa agbo egun ni ya. You, they ma we na house, but also na do we na. If as you wan do marriage, ah, me I can a friend o. Wetin me go do for that your marriage? Eh? Maybe I will do half. If I not give money, I will give one five. The money go nowhere. He made 1,500 in. As my guy, we want do marriage. So for not be a year marriage you want do. This one na marriage we do. Na yeye marriage be this now. Bye bye to yeye marriage. Na be this now. Wa gbe, wa gbon. Yes, na that. Me I play one do for you. Bye bye. Me I return your brain back. No way a marriage on a marriage. This marriage wey you do, you know enter KI. This marriage wey you do, you know enter my eye. You know you enter my eye at all. 'Cause we zua. Me I play one. Me I play one for you. One. 'Cause we zua mo me nwa. Me I share this video while I go. I go make a video now. I go more go on with your titi. Unless we go away, hey, call for e break go come cool down. Me we no dey talk to you since then. I know what I dey do. I want me chief for his house because uma gun egun, uma na gun egun, egun egun. But I not talk to you. See, they talk to me. Wa gbe o, gun agbera biju e. Ya otun me ti bie no. Otun ma se ti bie. Otun aganda e no. Otun we. Aganda no to ma se ti bie. O ma money o no to ya we momo. Wa we saga with live video. Your sister na serious agan. Your own blood sister, the same mama, the same papa. Iju ema get one bien, o ma get one bien e pastor de kuku. Iju we, o ma get one bien e pastor de kuku. E pastor de, o tu we e pastor de kuku. Uwa ye gebo ye pastor de kuku. Uwa ye we mi bo. Wa gbe o. What happened to her? Yeah. We no ma du bono mo. E no ge we no wa. We du bona we dora. The answer is no. We ma mo no ra de ki de ya du bona agbera aya rize. Daddy, daddy, Wa gbe o, wa gbe. Daddy, daddy, ask am. Ask am whether I don ever pay baby bills before, bills from school. We have to Like the one wey dem bring. Eh, just start pay. Like the one wey we transfer this Just morning. start pay ni ya na. Like the one wey we transfer this morning. Ask am whether I don ever in his life. When I say I think I don. Ye me na de, ye me da don mo pay school fees ama we. E no ge we do ma o ha we ni no do we pay school fees ni ya. Ask am. E we. O ha we ni no we do we pay school fees ya. E we pay. Ask am whether I know how they dey pay. Just set ya jina. Still ask another thing again, daddy. Just set. Daddy, still ask another thing again. Ask am whether he know how they take dey pay for the money for pikin for school. Okay, e no more e school. We na vi we ba u vi ya re school ya re ba we. We we na ya re ba we. Ask am. We ke we na ya pay go ni e we the government ya vi ba ni re. Do you know? I dey beg we a. Ask am. I dey beg we. Daddy, still ask am another thing. Say how many times? Every month e pay for women. Last month, last 2 months, last 3 months. E pay for women. Na ya pay. If you buy, if you is 35 euro. Every month. That one na for food. 35 euro for food. Daddy, that one na for just for food. Okay, bye. Okay, bye. That one na for food. Okay, bye. Back I me why no me why. It's for food o. 35 euro every month. Every month I must pay that money. Other things not join am. Ya wa pay when na next 3 days I dey pay ne. Next month again, yeah, they pay. Calculator, calculator. Calculator for 5 years. Daddy, ask am whether you know how they pay. Can you ever? Daddy, apart from say I do after. Ask how much they pay for light bill. Ask am. Eh, pay na. Eh, Jimmy. I government pay wo wa we pay light bill. E no get I pay light bill. We are, what's pay. Now just that they pay their house rent. Who just that they pay their house rent? Now government, now just that they pay their light bill. Okay, that yes. Yeah, pay. Okay, they not they not fit pay because they live with Okay, daddy, government. That thing wey you dey do every month, every two weeks, ask am say how much they give you baby mama, make take go market, take dey buy food stuff for us. Ask am. Okay, okay, e no get we money wey be say you see for your live video. How much you dey give your baby mama? Your baby mama, make dey go market, take dey buy food stuff for the children. Ask am. How? Ask am. Come dey write am o. Gbogbo yeke, make una dey write am. Before una come out to say una wan chest person, make una look how that person take way reach, how God don take bless that person. Wazuo. Ede gbe me pari una. Day never break. I don comot go work. Ede agbe we are anyan we be. Ezejoe. Around 5 me swan una ne. 5 o'clock me swan una ne. Today na I dey house. Yesterday I dey house. I wan come out of live video. Ege me ya relax ni VSC ni gbe kun soto. Me do ya kun ni we do gbe wa gbon. But ke swan saga me swan. Daddy, tell am say the kind fans wey him get. Daddy, tell am say the fans wey him get. Na fans wey you wan tell am say go do marriage with woman wey go buy am, na him get. Tell am. No be sir, me we get 35 fans now. Me no want 35 fans. My 35 fans now, they will come for a say, "Aki, how do I take live good life?" Now they tell me. No be all money, no be everything. How God want to bless me. Now they for me they discuss. No be say, I'll bring money come for you tomorrow. Go saga that one. No. I'll pay tomorrow. Go saga that one. No, I no get that kind of fans. Nine. They make me fans video ni awa. Now fans wey dey for me they make good, wey dey for me they talk better, better plan. I be get. They too were Geleme fans. You no go do marriage. I go take do am. My wife go dey beat me for his house. My wife go disgrace me come. I go say, "Mama na pisi pisi for house. Mama do ashawo. I can na pisi pisi. Na mama na carry this thing come give am, make take cut the piece." I get believe say if I understand say I want do marriage, my fans will come me say, "Okay, marriage in Egba." Because of who na. Where me fans? Where me fans? E fans wetin ya go out. That man, iya we boya muya wa, but I don't know. Iya we boya muya. You understand? Once you don put something for mouth, all your fans name, you don carry their name go ojuju shrine. Go put them for ground, go tie them there. That one na you understand? No concern us. I don't know. Hello. Hey, I greet you. I greet you. I greet you. I said you. The only man wey government know say do genuine marriage. No be lie. Wetin dey yarn? Everywhere good. I greet you, bro. How happen? Everywhere just good. Everywhere good. Everywhere good. I salute your government too. I see your notification. You know, say na Facebook, na TikTok me you dey sit down put. Na so. So I say, I sit down with you. I dey see you, bro. See, that boy never marry. That baby boy. Okay. Na me dey talk am so. Never marry. Don't know what they call marriage. He never marry. Because all those Ayelala Shirem clothes wey they wear, now no go area now. But no, the type wey dey the world. Style wey kpuku yeke wear come out, just the way they dey useless. And so they say so it's time. Yes. You know. Yes. You know, a boy ni me marry. He never marry. Marriage in the government. He never marry. The government my marriage in here. No see, no sign, no sign for marriage. No certificate. Certificate. Ah, yeah, as a bony. You want go as in luxury. You know what they call luxury marriage? Luxury marriage. Luxury marriage. Iho ya se ko poweri. Where wa to show say you are a man. Yes. Not you doing beg social media do marriage for your hand. You are not crying let us scatter. Say, eh? Papa. See, I never ready husband so normally, eh? When I marry my girl. Oh, my marriage. My marriage. Marriage wey dem don already see una secret. When years again, after the whole world see say, see the reason why una marry now. You dey peace for us. Nobody saga marriage. Collect me. This saga marriage. You understand? Abi you wan talk about Kpuku Yeke wey dey thief, wey government no let am work. Honorary school, the government no let am go school. Na him wan grant you to come. T-bossers. Only court marriage wey government go take know say una don marry. Now make document ball as alpha, bro. Okay. You know, to court marriage. Iye sister. We ma we marry. Tell si we iye sister. Oh sister. Oh sister. You understand? Oh sister. Men dey make money dey put for their wife head. Na precious Maggie na shower no run away you to because of 100,000. Okay. Na he give you 24 naira make you put for Kpuku Yeke head. How far? Okay. Do you marry? Oh, say Kpuku Yeke na ya age ya we, ya age ya we. People wey want to embrace you, embrace those your miserable marriage you say you do, eh? Now people wey dey desperate of marriage, wey they never see any man, we put them for house. Not be I talk. Because I come ready. Then they do marriage once, my guy. You do marriage enter house, you do am two times. See the one wey you do, wey you take talk, blah, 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 blah. Everything there, everything wey you take decorate, everything, even your cloth, na AliExpress. AliExpress. Me no know why they Tell away for your miserable Kpuku Yeke cloth. He dey smoke igbo. Maybe na yeye igbo for inside. Tell one part go upper, one part go Sapele Road. Ah, God forbid. Eh, we no dey talk again. Shut up, because the only thing wey go give you document na you no do it, which is court marriage. E come for Hey. I no go marry finish, me I go back to my one room and parlor again. God forbid. God forbid. Jesus. We reject am in Jesus' name. God forbid. We reject am in Jesus' name. God forbid. God forbid. May be say share wey be say I don use peace take destroy. God forbid. The cloth go dey for 20 years. God forbid. They no go change am. We reject am. We go do marriage finish, renovate our room. Yes. Go do marriage again. Before we do marriage, we go renovate our room. Where they say go renovate am before you do marriage. They no renovate their house o. Yes. Understand? You never do. No dey let people come dey say. They no renovate their house o. You see they talk. If na me, I no go talk now. See, I hear where you say Frank no show you document, dey craze. You no see Frank document. E show am. You know, Frank wey show document. E show am. Omo wey show it, omo show it. E show am. Yes. Yes. He will tell the reason be say they give the Italy government will give am document. Only time. Out of everybody wey see Frank document, I be say he no go meet up. Even wetin make am go marry, no go see am. I want to see am. I want to see am. We okay. You see say as people just shut up, they no just want do trouble. If you say they no get wetin they want tell you, mostly me and Vielele, I get wetin I want tell you. You know say you be my enemy for life. No be say shoot bird, mama fly. The whole world get wetin they want tell you, but they are waiting whether you want go do the court marriage for last, last. Yeah, man, we, everybody me na hear. Yeah, man, we court marriage nothing 1 month. You no get as a boys. I no go fit marry, make government Man, we court marriage. Who are soon? Me and my wife, never. Woman wey you marry, you no go school for the country. There's nothing. No school, nothing, nothing. See, if they want kpake you, na they kpake am, kpake everybody go Naija. Na so e go be na afa. Your children just dey with documents na, but see, your wife no work for children document to strong. Even you no fit work. Nothing you do. So me no dey ask you just now whether you know as they dey pay for children school. You no know am. You no know am. No be government dey pay am. Normally, those children belong to government because they are the one taking care of those children. When they ride, when they show up. You see? Amen. You carry your children go school, you carry your pikin go school, but food wey dem chop, you no get thing dey provide that food for school. Na road work, you know where for go carry am, e don go different path, go do ashara. You wey suppose to go work first before you go rush enter house. See all the miserable people wey advise you make una do the marriage. They no even advise una well. Not because they fair they do. Ask everybody wey you invite for your miserable marriage. Do court marriage first, do your certificate come out. Marriage, whether they no do court marriage, mostly the way they Dutchland. Whether they do marriage wey government no know. Guys, here. That your marriage, government no know. If they know, abeg prove one na. Prove am. They don't know if you are married. Automatically, you cannot get that document. Yeah. Eti ya wo e. Like the people you can freezer. A freezer ni ya ve nu ve beg ya de ne social media de ni. What like the people you can we beg ya say. Wahala dey. Wahala. Imami document ehwe mu we e Frank ma gbu e me party. Be de Frank te ya ho ewe. O ma gbu e. U meti ye nwa ye gbu meti shut up. Because a marriage we o no go area no we beg e. Even e pupu ye ke o ga ga man ye invite. O ga ga E man ye invite ado mo sese yen. E man ye invite ado mo sese yen. Ne marriage woman, you know we marriage. You know, keke na no we wana say style we. You get style one show at the party. It was a shame, my dear. I mean, want talk about the show. I been a bad leg. I don't understand. I saw a lot. A lot there where we want tell you, but a lot of us get wetin we dey do. Saga na 3,000 years. We are not rushing. Nobody's rushing. Now you don dey call Eke and his wife say they be a servant of Monica. You were a servant of Monica before. Yeah. You don't know how many years you take servant of Monica. You don't know how many years you take do boy boy follow Monica. You don't know how many years. No, you don't know. You don't know how many years Monica dey feed you. Long. Feed your household. Long. Why is it not telling you say another person want love Monica the way you do before? You see? What does that pay you? Thank you so much. Fight your battle by yourself, my dear. If na me be you, if you're not, wow, because you get problem with all the presenters. No dey carry people dey join body. You call yourself a dog, are you not ashamed? Inside your party, where you dey say, when see say people don come, you go watch that video. You come dey say, oh, wa we say a party may swear, oh, the next door a party, I be that no, the next day. Una do well, oh, una take people plenty, oh, people plenty, okay. When you talk people plenty, come say, ah, he come give praises to him mama. to show say mama really do that juju for them to come party. They use juju to draw the destiny of people to party. Izede onya gbije. Izede onya gbije. You for use the sound juju take go do court marriage. Yes, Izede no ebo onya gbije. Yeah, e sure say that my mama na, my mama is doing it. Blah blah blah. You not ashamed. And the worst part of it, you get to Wetin make am go river? Wetin make answer? Wetin make am go river? Na wetin I say make do, na make am go river. Wetin make am go river? Any year we know. You understand? Yes. He disgrace him mama because he confess it that day. Say him mama really do am, people come. You see, huh? But sure say na juju dem take draw their destiny. A lot of them are not happy in that party. Eddie Murphy wife, he dey happy? He was not happy. Even Eddie Murphy wey dem carry camera meet am, I see him face, no be the face wey He squeeze the face. Eddie Murphy squeeze the face. I come say, ah, boy, brother, new win. Why this man not happy for this part? Why not happy for this party? Why? Why? He was He not happy. What kind of thing? I know that sound one. We are here party. Where my dear brother, me mwegbo wodo. Me amwegbo wodo. Ne ya to ma we na ya word. Where marriage here? Me beg. I beg ya we marriage because a marriage na a thing. Uwe school na show na university na here for ve. No. Kakabo. So honorary, what introduction ya we there? If ana ruwanya, ana do amie we Precious Metal, is Precious Metal, ori 24 naira na mo. It was 24 naira. Ori so. Na we ma we ya ga ta 24 naira. O nya ni money. Why would I go take community marriage? You gonna pay who? O market bo were. That one they call desperate. You are dead talking. Like, I know that. Start where where. Everyone is celebrate to where we make it thing way. Normally. They are laughing you, my guy. There's nothing there you are. Nothing. When you say, when you say name is, when you grab him, say you celebrate, you say any mayere, any marry. Agbosa laja, agbosa we wade. Ebola laja, boni wade. On alaja now. Go the day of the party na amamiya. They not see them. Ijo, we go go beg them here ni ya do ni ya celebrate the party we. We want me and Nigeria there. And no get we want to do party. Oh, no, Nigeria, oh. Blah, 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 want to do party. It's not that party. Celebrate it here. Oh, we got God forbid. Have a celebrity. Have a actor. Ni ya go we ase. Ni ya go we a we avati. We ma we cut. I local one now. But where a local one where nena. Ni red door where? We me red door. Bro, I greet you. That's our magician there. I talk me. A government Don't worry. Married. Now I greet you. A marriage we government ya. A doctor we say ya, a fake marriage. A marriage ne to awa la wa gbe baba baba na. A police dey do chase we. Okay. What kind of marriage is that? A marriage na me 50, a 50-50, a monu biale na masani yero barba. I got sign your government you pay. Oh, but we married na not the document no we even we got marriage with the neno or not the document no we ya. O ma je school. Okay. O ma win. Yeah, paragraph 20. Paragraph 21 I got no one. Paragraph 21 I got no one. I got no one. Everybody know. Go and work. Go and work. My brother. Ya winner. Because when I move oji, I kwe no je school na ya do school mu bari Nigeria. Iya de kwe no win the company no na win na ya do le machine ya via Nigeria. My brother, woman marry, okay? If you say you don't see Frank document, and I be say you can never see document for life. Magba. Frank Victor have document. Oshwe. Yeah, no, but that document make Frank no beat you necessarily the way they talk am. We all know say na your mama do what for people to pack to your party. But we'll see now whether your mom fit do what for government to give document for the fake marriage you did. Because I waiting. You have to go do that court marriage. Let government know because it go set for me and you. All right? It go set. And a marriage where you do now between Nigerians, now Benin, now we know. Oyibo no. No, ma, if you do my, I get the don. I agree. When you do marriage, you are paying your bills by yourself. Now yes, you pay your wife. Yes, now. Even if government want to support you, no pass Kida Gate, my brother. Yes, yes. Kida Gate, they must support for Kida Gate. Yes, that one na for sure. Yes. Okay, you want to use that compare marriage wey government no know? Wey which no working? E can't even pay the one room and parlor wey dem dey. Na government go continue to dey pay. How many months ago now wey dem take do the marriage? Abi how many weeks ago? Is it this month? I don't even know. Maybe the government don pay them. Abi dem never pay the Kida Gate. Or the 15 no pass. What a rotten life. My dear brother, no dey talk for public, all right? Because people get wetin they want to, even if the rest no get. Avielele, the number one troublemaker, one of international. I have something to tell you. All right? I get a lot to tell you. When me and marriage na me secret one. A secret wa agbo be even me. Even me me secret wa. Uyoyo wa no care to le me view. Yeah? Saloboa. Okay, but they do marriage, make secret dey. Okay, what secret una wan come get for each other again? No secret anymore because the secret have been exposed. The whole world have heard it. So anybody that want to describe you now, they describe you as a piece, piece, piece for house. Shey dem say make you go change the chair wey dey your parlor, shey no let you go change am? Children don still grow. Not like that chair dey use. Agano de palu we no mana fear wiri. Mo aze weze agani. Take off na like that chair don dey complete almost 10 years, I mean 15 years now. 15 years that chair so. That chair. Their house now. You know why my baby never cut my leather chair? Wey be say you carry cloth take cover your piss for so many years. Yeah. A lot of people don go your parlor. They say they smell so so piss. I hear where I dey talk and your husband say the children ain't peaceful. My brother, children peace. You no go hard because this Dutchland, children dey wear pampers. Na we peaceful before Pupu Yeke come cry come and say na him mama dey bring medicine come for am. The house don condemn. All right, the house don condemn. Aga condemn. Tell say the children bed don spoil. Na piss spoil am. Na share. You doing marriage, you no even remove the miserable cloth wey you put on top of the chair. You do marriage, come back, you still go back to the house. Shame to you. All the marriage wey you do, you say children wey dey there about 5,500 children. Why your Na she dey your food up. Single mother, single mother, single mother food that party. Single mother. Why your children no dey there? God forbid. You carry children, you go carry put for another I don't even see better pet for there. Na wow. I don't even Eddie Murphy dey shame. Eddie Murphy, he dey shame. My friend do marriage for this execution wey I dey. When my friend do marriage, na court marriage dem first go do. The next day dem do the hall. When dem do the hall, hey, na their room. Na dem for do their snapping, their photo shoot. You see, so far that, now that one be real marriage. That one so that be real marriage. Yes. When the girlfriend wan do this marriage, eh? He say, Aviolele, if you come by house, you no know am again. I say, I no understand. No be the same color wey first dey before. He said no. He don remove all the wallpaper. He come paint am fine paint. He come rug everywhere, both the kitchen everywhere, come rug everywhere. When people go to that house, e come be like new house wey new pack enter. You sound so. You understand? Look at you, my brother. You are still talking. Ekwemue, ekene, ne, viante, owoke kokobiri, ekene kokobiri na dey spray kuwe. It's for you to know say you have a body odor. A fair brother. A fair brother. A fair brother. Marriage and I don't know where spray. A spray, a spray. Ah. Oh, I dey spray get kokobiri fair brother. Because you are smelly. People you can talk and your teeth dey smell. Everything about your life dey smell. Why dem no go buy spray come for you? It was a shame to you. Even people you can carry the spray, you come dey even dey use am for front of camera. That was a shame. Una no fit buy spray. If that spray go too even, e go too, e go reach 200. No, e no reach, no, e no reach 200 euro. E no reach 200. Wetin be 200 euro, my lady? People you can true go AliExpress, go order sleeping gown and yeye perfume for you. E go even dey do am for, ah, God, oh, I don't understand. See, you are a celebrity. You supposed to dey get shame. You supposed to dey get wetin you supposed to dey do for public. God forbid. Na you do marriage, me I come dey run enter scatter, wan go marry Ogun kill that black boy. I no dey marry. I just dey as a single mother. I dey watch you. We are together. Together we shall gather. The 3,000 years. A saga F4. We are millionaire. Saga dey finish. I greet you, my brother. One love to you and your wife. I greet everybody. I mean, I greet my pastor for me. Very important. Yes, sir. Yes, sir. That's my big lady. All right, sir. Yeah, that's my big lady. Averele one of Germany. You understand? You know, give my way marriage. Go and do marriage. A marriage now we palo mass a marriage well. Yes. A marriage now we palo. A mesoro we meji. After I do my introduction for my parlor for here, I come go do government too. Maybe say they say give me certificates for the marriage. He me certificate in the marriage. Now they be away the real white marriage. Obey. But oh when now where I don't know where banwe. He me na ya do shower banwe no gay. In the marriage when I yari ogwa we this person he do marriage with this lady. The matter big way. They'll give family you pay. How much traffic go way for this marriage wey you do? I know where they go with marriage you know. If money will be say people cannot pay before, you will start to dey pay am. I no go see support for government at the gate. A social, I pay go wa, I pay rokba. E no get we no wa. Wa gbe o. You are born like we gbe. Dari, de bojo bama we, de tu mia mia. Oh, Jonah, you know. Ide ne wa ire. Ira ni wa. Iwa re wa. Ote do wa. My people, wala wo wo. Mona listen and mona no share this video. Please. This couple idiots, nyawe marriage. Say na do luxury marriage. I want prove out to them say, wa ma we marriage. Una not do marriage. Marriage wey they do, let's pepper them. You know that. My mama love it be my but gawa with marriage now you tori. We want get the movie yeah, oyan ba. We want get I should be knocking. Iya do asu sane. Gawa marriage now lie you tori. Di my do go after marriage. Gawa we no lie you tori. Please, mona share this video. Let's play this audio wala wo. Ó wà dọ̀lọ̀. Ọ̀yà yìí. Ìwọ̀n kan yà yìí. Madam yọ. Ya tutu wà dọ̀lọ̀ yọ. But when you may ye. Ẹjọ́ wa àbí ẹkú gbèrè. Iyeke àmúdáyé. Ọ̀wẹ́dọ̀wọ̀ àbẹ́kúgbènẹ. Iyeke àmúdáyé. You no get we. Listen to yourself. This audio never lost. Even say this audio lost, me, I just download am for my phone. All the old video wey you do against your wife, say you call your wife idiot. Say na idiot woman na you marry. All the old audio dey with me for here. I dey gbé sun apẹ. As far say you don do the yeye marriage come for ground. Ebon adu akpo ti unu gbe wa gbon. No sun wura bo laju egbe. Yare. As I be so, I will never ever in my life go back again. A bride price ni wa ri go gun e, wa se fi video wa me mi ri. A pa ya e, as a father ye wo ka e. Ọwọ́ yan ba ya e. As a father, yẹn bó mi ló, yẹn bẹ́ẹ̀ ọmí ló, ẹ̀mí ló gbé, ọwọ́ yan ya e as a father. I'm gonna share this video. Yare do wa dolo. But ina le ta me pa we pa. Ele, ele life. The hatred ni me ni ye nora is forever. God forbid bad thing. God forbid. Which kind marriage? Which kind marriage na the right come and say congratulations to Ewi, Ewi Ayoyuwa. Congratulations to Enogi Ayoyuwa. Which kind congratulations na the right? Which kind marriage they do? Or we hatred, hatred, abi hatred, or we hatred, hatred. Or we Nehemiah like ohu no, ohu ni yamugo yo, Nehemiah like owo digbagbe. Can you imagine? Okunu, we have a marriage. You dey tell the public say you know you never love am at all. You hate am. Wa mi opia, we ti opia ya gbe wa. Sir? Bason. God forbid bad thing. Which kind marriage? Okay, which kind marriage be this one? Before me marry my wife, I reason am. My wife get soft mind. E get bad love, but e get love for your husband. I mean myself still get love for my wife. Me ti degree so ki me webu. Una listen to ewu na ogbe wa gbon. And it's forever. But when you may ye, Edo wa abi eku gbele. As I be so, I will never ever in my life go back again. A bride price in you. Wa ri go gun e. Wa se fi video wa ma mi ri. E pa ya. Ewi we o wa. Ewi. Iya re do wa dolo. But ina Evo ekpa nu we bi uwe ya ri we. Ekpa nu we bi because of say umami go ya pay ye hotel. E te bi odada mi go di ebe o ma ti di ebe nu e, e no fit do anything. Okay, you go and work, you no fit work. Ye nora go and work, you no fit work. Ekpa nu we bi o we yi lale de ne na na. Ekpa nu we bi o yi lale de ne na na. Ose na, ose awa o he ye ye, ibizugbe ahia awe ke na we, awe ke na wa iwe, ibizugbe. Because we zua. Okpia ne regile gba na ne gbe gba na. O te boro kpia ya na. O we juwe. Ija wa e, o we juwe. Ija wa, ija wa e o. O we ju, no we wa te boro ija wa we. Ijuwe. Azeno. Ijuwe, ashawo no, ashawo gha no. Ijuwe, ogba ashawo se yen. Ah, God forbid bad thing. Okpia re kwe ya re poison. Okpia, ere kwe de poison. Ona se gbo wo ne, wo na ri yo wa. E ye kwe ya re poison. Wo ju no ya ta we, wo gbe bata we kero we na hia we. Nobody should force you this for this marriage. Wo no ya ta, you see talk am for this video. Wa be type video now. That is me pa we pa. Early, early life. The hatred ni me ni ye nora is forever. And it's forever. The hatred ni me ye nora is forever and it's forever. Ayi do zwa. When we wa je na, when we we marriage, when we do gi ome. Iye nora can, or she ya no be wa kwe without affect iye nora. Yes. We no bia na, no wa zua na. Or he affect. Because what I we, we can we na here, we gbe bata. You can't go back to Ukpu Yeke. But when I gbe with the even mama na mama na with my way, e no gay. Wa so we no ra, eri e ba, okay. Iye no ra ko no ari e. Mama na mama tell you. That's why mama na mama no come your marriage. Oh, yeah, dey. O ko so wo ko dan wo ri e. Oni ma gelere, oni ma do se ma we saga e. That one ever come. Wa gbe o. Ari marriage gbera kokobiri. Kokobiri be di mo fi ofo. No re. Do wo pa, no we presenter. Okay. Do pia pa. Okay. No we presenter. Ni ya ba da fo ya go la life. Okay. Wa emi e dia. Ewo. So, for that reason, e call him, what, one of not you machine. Why so, no call him machine. E ti ma ti pick ko wa, but ime ni atamu wa. Yes, iye go wa love the family me. But from today, e ri owo kan, iye ya we ti ye be, wa ri e bread person be we, e ri owo kan we. Okay. Ba ne ba ri awe. It's finished. Owe ye o hiye, owe ye o hiye, wa da na, wa ri ana, wa ri ave, e ye o hiye. God forbid bad thing. God forbid. Which kind marriage they can do? Don VS, Don Vivi. Gwe no ya fi o be ikwe no. Oya tu we, e Don VS. Iya we no si onaji ikwe no get we gogi yote. Don VS, me, e man me wa gbe ni we wala dia. Iya we no si onaji ikwe no gi. Iya we e party nana mi we, nana mu we. The person don yarn the party, or married to hotel anywhere. Also, na the queen oge ya bi e. Iri ya tama me o, ya was na attend the queen, a party, ye marriage. No, we attend the name because there's no hotel. There's no hotel for you. That's why you go ewi yeye marriage. We wa journey, Don VS. Let her go with the man of her choice. The man you go to the man gonna be. Here thing settle with her for as far when you call a live video. As far when you call a live video. This kind woman, so how man want to control this kind woman? When man go dey talk, woman go dey make pa, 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 pa. Ask kind woman, Eddie Murphy was in Nigeria. Eddie no Murphy no Oyonba was in Nigeria. Eddie Murphy Oyonba. Not MILA executive governor or ata ya close orphanages. Wọ́n here ya gba oyin ya 'cause we won't worry Nigeria. How old of you? We not gba almost 35 years in the Weibo. You say you have passport. We won't worry Nigeria. Atu we zua Eddie Murphy. Atu we zua. Wọ́n say Nigeria ya settle. Next minute make all those yeye couple make they go settle with that. They settle now. They never settle themselves. Okay, they date in happy moon before they go do marriage. No be agwale benu hu. No ko yere benu no bia. Up to today, no bia ye me be. What are we all? As far we your call live video, anytime, no ya la laugh. Yeah, wa la la video. For those of you that are disappointed in me, I'm sorry. Ewi. But you see, Bubu yeke wetin egele eti we. Ewi, bubu yeke. Wetin egele eti we. Listen to the background. Yes. Anytime she goes on live to talk about me, I will go on my live to talk about her. Isaga power, Isaga Imase. Meme on Isaga Boa. That's me for you. Then Megige, when you hear, ya ri ba pa zengu. Ya ma ri ere, you omakame, e pare, odogwayo. Ina ire pa, because of a truth. Ema, emoge kameni. Then emoge ma kameni. The first time she go on live, then me and Monekia will be friends that time. Monekia wear prank. Oh. But on a ladian. Wa ya we marriage. Wa ma baba. Wa ya we yeye marriage. We have to go for Ozuo pepper dem. Ola vimegbe. Osie no na ade. Eno sunu wana. But Ningwa. Eno sunu wa. Ogioba is talking. Okpadino. But aye gun ayo wa ningwa ya fe wa we lerun yo. Ona awe kekan. Enogie omono mono. Omono etini di ono. But owe ko oko in a way. Ningwa. But ningwa. Yo wa. Me do gele gbuwe wa. When me love you, me say. Me do gbuwe wa. You see, there's no love for this yeye couple. He love you all. Ne wi ayata we when he love you wese. Ye do gbua. Ye nora when he love you wese ye do gbua. Omata. O we when he love you na zense. When he love you na zense. Ye do gbiji ye wa. You see, there's no love for you. Una wa agbere congratulations to your marriage, marriage, marriage. We are not a marriage. A marriage we bo marriage nabi. When you have your marriage certificate. Any marriage, we may banner. Ebenia obenia di biome we bo. Iri ela de sure ya na. Ebi me ya di biome. Iri ela dia. Issue e. That's to prove to you guys. You get away marriage we bo. Oh well, large although I saga luxury marriage, luxury marriage. Your luxury marriage. Where's your certificate? Ebenu ya we marriage we yela dia. O mere la dia. You don't go see and come out. Even though your marriage, I feel that don't share you. A marriage when he iya lala, he lala you egbe we. These people don't do marriage. Now see they pay their hour strength. Why? And they are still benefiting from governments. Why? I fit one. Why only way where? Una only where a marriage na the area ogwadegbe. When kajo ogwadegbe when agbeni where you turn. I fit see do one. Ila ya are sen. I do on live video. We for wan see do am. Iyare live video. Iyare ogwalegbe. Everything of your page, if you like that. The marriage, yeye marriage wey you do, I'll bring am come out. This couple, they don do marriage, sir. Priceless, and they no get we. They do marriage together. Your house address, whatever, whatever live video, iri anyhow. Wa gbe o, ozuo. Where I gbime ya giwe. Where I gbime ya giwe. We look mighty the bina. We look mighty the bina. You don work. We na go and see your parlor. We know where ya mo with 6,000 euro. Go and see your parlor. Go and see your parlor. You don't even have parlor. We me parlor. Me ku we ba one of me parlor. Ewi. Benu we je wi. Me ku we ba one of me parlor. Because a parlor we lo almost about 5 years ago. What we lo till today. A parlor we ga no for almost 2019. Or we no for almost, or we lo till now 2024. Or ya lo say, or ya lo say 2025, 2026. Or ya lo here. You can't even change chair. Come on, chair. Almighty change aga aga. How much for chair? Aga we at the 3,000 euro you see chair. That one chair wey dey my parlor must say buy am. I bought my chair for 3,500 euro. Yeah, well, I don where I don do marriage. I do luxury marriage. Go and see your parlor. Mighty do, mighty do renovate wa. Ah, all go before I came with marriage, you need. You buy bed for your children. You buy bed for your children. Say, if you may have your bed in there, if you may your bed in there, if you were going to be a bed up back and all over, if you were going to be a bed, Thank you so much. If you were going to be a bed, the bed will give you. Iya bi bed to ya. Uya no be ya, uya no be yo to, or uya no be ya gawe parlor. Wa gbe o, where ya se me? Wetin come take reach where I dey? Uma se me na. I get bed for my bedroom. My baby still get bed for your room there. I get chair for parlor. Eh? Ewi, no way luxury marriage. No man, no man egbe. Oko, oko we have a marriage, but not jo. But yeah, boah, no shape. No shape. Wa zua wa gbon. Daddy, wait, no shape. Tell am how dem take dey do am. You hear? Shape it up. You know say if tailor dey sew my cloth now, you know say na you dey talk am the way. You know say because say you no like kpukpu yeke, you no know how dem take dey do that hairstyle. Ọmọ life, ọmọ love it, or love it, or because way, no love or am. You know I am with be there. Not you, Daddy, You know I am with be, you know I am with be like Now you go talk and say why e be like this. Tailor, you must do am like this, make it be like this. Tell am as you take dey tell tailor. The way wey you say make tailor take dey sew my cloth. I call tailor that day say, e get wetin dey miss for inside my wife cloth. Put am. Why you no, why no put am? Why no put am? And I tell me say, he swan. He forget to put am inside the cloth, inside, he give the driver, 'cause I no dey sew my clothes for, I no dey sew my clothes for Benin. He forget to give the driver, but the shirt wey dey wear for inside before he wear the shirt, he still dey, he dey with am. Anytime I take need am, he go post am come. But Ekpupu Yeke, your baby father no know that one, no. Wa zo wa gbon. Awe yan ni wo wa. Abi ekugbe ne yeke amuda. Ma imu yeke danu na. Oh, mamuda. Abi ekugbe ne yeke amuda. You can't ever go back to this woman because the woman here evil ne si evil here agbo a. Ọmọ yìí gbọ́ àánú gbẹ́ wa gbọ́n. Beni me love you, me se me na gi. Beni me na gi mi agbu we wa. Me ide gbe mi ye me bariana. Ogo no da bie, ikiki we, ya kiki we ba. Uro bie me ke no wa no. No do ko momo ye. We no we, we no da bie. We na ro bi me ke no ma ye. Ani ipa, nta me. That was not what I told you. Told her. You understand? Okay. The last year, on the live video here, Facebook. Not be even last year, early this year too. On allow, ina remove eh. Oh, ina remove eh. Oni maka about loud. Maragwi, and next thinking is, no yati ye. Epara. Epara. Yeah. And next thinking, no yati ye. No yati mage buwa. No ya la la video. E mani e buriani. Ya me yo boni aye ne. Ye fi we. Ye fi we. Ye ga la la video. Ye ya fule me. Ukọ nọ zuọ, ọ wẹ iwẹ ya gbe, kẹ na gbe wẹ, wa na gbe. Mẹ no conclude wẹ. Sit down, please. Me wey conclude say e ma want. Ye no say na tire. Ye no say na tire. So wa, me ma ke, o mo na saga ni. Wa saga me, no problem. Wa always support me, but support me. No ma support me, but support me. No, we no dey abandon children. No, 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 no. Iwa abandon the children. Yes, leave the phone. Iwa abandon the children. Iwa abandon the children. The biggest mistake I've ever made in my life is to know this woman. You understand? Ah, God forbid bad things. Salubua, Salubua. Thank God for my life. Salubua will see. Salubua na we prayer where I pray say, God, use better woman to bless me. Yeah, you know, Salubua, Salubua managi woman. I pray for God, Salubua. He like woman, Salubua. You document your blessing, man. If na woman wan bless me document, me woman bless me document. Salubua, Salubua. Oko no here bless me document. Give way, give way, give way, afure, get love me. All bless me document, all we love me. Maybe love me. Me yet love ije me so ha me. Yes, life is not now. Ije me woge, ije me woge gbira ne. If I love my mama pass my wife, you know say my marriage, you no fit settle. Now once my mama take call me say, Ike, that your wife, drive am. Is a bad woman. Whereas my wife no be bad woman based on the love wey I get from my mama. I already drive my wife. Now everybody still dey worry ewi for today. Now everybody still dey worry am. Gbogbo eke no good o. Iya eva ye boya gbele, iya eva, iya ye boya lele gbinya gbina. Gbogbo eke mama go do juju come, come give gbogbo eke. Ewi mama go still do juju come, come give ewi. Iya eva ye boya gbinya gbina wa. Ije no bia ma, ije no kwe bi ma. Ebo gba ya bo. God forbid bad thing. God bless me better wife. Relax yourself. You understand? I get document for Germany. I get for Italy. Why I say I got to the blessed person? Eh? A man wey luxury marriage. Man wey luxury marriage now. A man wey luxury marriage, they have their documents. A man wey marriage, they get document for us. Ewi, we no want we luxury marriage now. We no tell your marriage no be like my own. Where's your husband? No, e no dey. Oswo, owo abeku gbene, oyi kamudai, wo gbi bata we kinu we na hia we. O ma ejere we ma ejere we. Ekene wo ina kia na ya we marriage. Ah, we agbe marriage ni we ata we, e, my leg. My leg, e di mo fi ori oba. We push e marriage na, wa be we hibo we ba lo me gbata. O ma ita. Eze, emuku no. Epa. Okay. Ema bun no, epa, ema bun no your man ya Facebook. Iya ya make me out. Nye mana ye school ni. Okay. Nye mana ye school na, ye na do yo ya. Okay. So, ọmọ náà wẹ̀ yàn ayọ̀ lẹ́nu. Bẹ́ẹ̀ni bẹ́ẹ̀rẹ̀ nípa. Àmì ẹ̀ la video náà rẹ̀. God forbid bad thing. Usena su. Te na na ne we we bodo. We se na gbua. Awa gbua. Because of a new one. Osena, osena. Una don say me, no be bad to do marriage o. Wetin dey, wetin you are, una wey be husband and wetin do na mind. No be by say I carry later, I wan carry sunshine take do my marriage, or I wan carry Don Braye, or I wan carry whiskey, or I wan carry Davido. Owo ko ni e marriage few week ago. Owo se na gbewa. Kpukpu yeke. I get believe say when kpukpu yeke go cook food, when kpukpu yeke go cook food, if e no get we, e no get ye wa no dey there. E no get ye wa no go chop that food. Eh? E no go chop because iya ni ya gbe gbina. Ijo na we bori, ijo na we bori. Iya e fa le bo kan wo wa. Owu se na gbewa. Kpokpo ye ke no ma ti de bene Enogie wi. Owu se na gbe wa. Mota, mota. Owu se na gbe wa. Hey. Use na su. Te na na eme we ra we bodo. We se na gbua. Awa gbua. Because of emi nu wo wa e. Ose na gbe wa. Owo na. Uda. Wala wo wo. Ya emi wa. Ma wo wo na. My own man, my body, yeah. Okay. She's my baby mama and no longer my wife. Okay. It's your baby mama. Okay. Ege no na disrespect papa. What's your man going? Why support her? Yes, of course. Yes. Well, why they disappointed in me? Because my segment, Marilo. Okay. Agboviosa we down you are. Yeah, I go meme. Agboviosa no re ne musician we down you are. Agboviosa. No ye sharo ya si wan. Wa yiri we down you are. My kai down a video now. Before you celebrate person, a person do magic. First go listen to a last pass. Ino ka ugbira. Okuno winya we okuno winya mu yo winya agbewa. Wo se na gbewa. Owo se na gbewa. God forbid. May my fans not do this kind of marriage in Jesus' name. Yeah, my fans no bia no here we marriage. Saba fans ni ya ya okuno ka gbiyan ne. Okuno ka gbiyan ne. God forbid. I don't have this kind of fans in Jesus' name. Salo Bavikui. All my fans that watching me, who ni ronya wa enegbe. Yes. Inya enegbe. Wa gbe o. Ukunu we mu yo un, wo se na gbe wa. Iye no da mara ebe we nothing, nothing 3 months time. Uwe gbe iye no da wa. Uwe fridge we agi aji. Iye no da mara ebe nu we. E no ge we no wa. Iye no da mara ebe nu we nothing 3 months time. Uwe agi no da we fridge. Ede te ede ga wa mu no da ga bi no we wa be we ya be ya kalo ye bed. Yes. Wo se ukunu we mu we wo se na gbe wa. Wo se na gbe wa. Wala wo wo. Ya emi wa. Ma wo wo na. My own man, my body, yeah. She's my baby mama and no longer my wife. Ege no na disrespect papa. What's your man going? Why support her? Yes, of course. Emi lo gbe, emi lo gbe bi agbo, emi lo gbe lu wewe di mo fi wa. Yes. Emi lo gbe we bi agbo. Well, why they disappointed in me? Because my segment, No yera ya keep page. Usoken. No yera ya keep page wewe di mo fi ma so na. Yeah, I go meme. Epa fia fia pa. Ikia mudia ikia. Epa fia. Ikia ikia mudia ne. Ebe no ta. Gogo gi ma go gi me. Ge ge. Wa nwa. We de nya ya saga eh. We ni asaga eh. Ya. Oh ya sa. We ni eh o. We ni asaga eh. But oh la la video wa kwepa. Iwe de ni do mo eh. Iwe de ni do mo eh. Single respect. Eh egwe. Emi bunyata. I have a lot to say. Okay. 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 I go use truth fight you. Yeah, truth ya we bi ome. See I. Ah, truth ya we bi ome. See I. Epa ori ogwe yogo oge se. Okay. Ìlàmú. Oh, my God. Epa dai. Epa. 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 God forbid. Saroba gbe we marriage oja. Saroba, Flamito, your marriage is the best. Frank Victor, your marriage is the best. You know, iya we, ohin egbe Enogie, ona de kwa Enogie obo, no ri ari eze, no ge ya same. Ewi, ayo yowa. Una ri okwu aye ewi obo, na ewi ya same beze. Ewi gize same, same, same. Okwu ma vro. Ewi ke same yo kware. We na the document na the lawa. Ewi gi gore, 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 gore. Ye we celebrate document with live video. Egbe na we for marriage na ka wa kan yen. E marriage na ka wa kan. Iye gi we marriage si kwa o. Iye gi we marriage si kwa. Enogie wi. Do ve boy yo do e ma marriage. Do e ma we marriage si kwa o. De marriage we un do e ma si kwa o. Iye wona ikwe marriage. Frank Victor no ma we luxury marriage. O me bene. We no wa we luxury marriage. No document, no AOK, no hospital card. You don't have AOK, you don't have hospital card, you don't have husbands in Germany. You don't even have passport. Women passport gbe o. Oswald. Never passport. Enogie with the passport ladian. Come on, Nigeria passport to real ladian. Just Nigeria passport. Where yeah, my madu we give me Nigeria passport. Make I know. If you have Nigeria passport, yeah, I mean Nigeria passport. I want to do like make you live video. Yes. Ewi, we now have Nigeria passport. Where the ladian. Yeah, Edomugu no we diko, Edomugu never documents. A document Edomugu ya expire. Eyi ban. Doctor. Doctor 2014. A document ya expire. Oh, ye mu ehia. Ye me ye ya la dawe. A document ye mu hia go expire na ge. Ya gire ni eh. You know later we do that video. Later the day come we delete the video. After those that saga na delete the video. Igi ya saga na delete it. Now that one I come post say, we ma we up here, 'cause you know say Domugu no get document. We ma we up here Domugu we dey, because when get Domugu we be. I said the marriage away. When I say I dey work for here now. Eke babu na win anu gbe o. Domugu, eke babu na win. Iwo ya win na be e Malaga. Iwo ya win na be better company. We ya win na can we kebab. Ira so zwa. Ira so zwa. We ya win na can we pizza. How much they pay you a month? Say 1,000 euro. McDonald's, oh, we na winner. I know say na lie you lie, but McDonald's wan pay you a month. Say 500 euro. E no reach 500 euro. How much they wan pay you? Wa gbe wa gbon zuo. Aye, wa ni mama. Aye, wa ni ma set meet up. Aye, wa ni ma se ropa. Wa no ma wa we me ya ran woto. Don mumu. I don't agree tie. Now they want woman don born for me. Only one wife. Now I get. But when I want we ha, agbon ye ma we, we ha no we me, agbon ma we. Agbon ye ma we, we zua. We be face we, face we gie. We no we o ha, we hi o ma, bi du se, u se. Do we sa ma ku we ware, obok ya ga no. Bi me ge, we sa ku we you ware ne. Domugu. Be ni me wu we, o we sa, o ku we you ware ne, bi me, awe me ya wu we. Ona me we ru kinu we sa je. Because e da gbon wa je. Ebi gbogbo ya gbon ma ma ya ropa ropa. E ya wa, ebi gbogbo ya fe ya kolas. Comedian o, ki last born, e ya fe kolas. Wọ́n sẹ wí agbọn agbòsí mẹ agbọn mẹ ma sọ nana ọ̀nà mẹ ti gbọ́n agbọn ẹzẹ bọ ìfẹ́ fún wa. Ọ̀nà na wà rẹ̀ wí bo na ebo ya wí mẹjẹ. E German government wà rẹ̀ ake ebu wẹ igiri iyan wí igiri ni ebi mẹ. E wa lẹ fún wa. Iri ebe tán. Ama ewe wẹ na wà rẹ̀ France. E France government ebu wẹ igiri ni ẹyan bizu gbu ẹ. Ma be we, we se ti ga me be de ne na ba ria, na ba ria bi, we se ti ga me bofu. Wa gbe o, ozuo. Yes, egbe, yes, egbe, gbe, gbe, gbe. Oya, o wa leva, o yan ri me, wa leva yan. E yan me wa ga leva. Yes. Mo gbu e na leva nogi. I me ze gbu e do, me ze gbe Domugu. E Domugu na ya wa apology na we yan ge. Ke yan ri me, ke yan ri yan na ya wa apology ni yan. All the need to say, I wan bring IK down. All to my setting bring him down. Or my setting, mo he bring him down now. I used to, we make video now. I used to get money, mo ti agba ya create, but you can saga me, but mo ti agba, your page go go down. Agbe o. I was one you are. No wo yan ko. Agbo mama wa. Wa be life wa ya fe. E no get win o, e no get ayo wa. We oge wan de Monica. We na go wan de Riteron. Yes. Me na go wan de Monica. We na go wan de Riteron. E wan ya nu we wo go wan ja lele na. Agbo mama ya nu we go wan ja lele. But you are see Lady Monica agbo ma. Agbo ma, ola di moto, iye di moto, any di moto, buy moto, o wa iye de gbe da wa. Iye de gbe do wa nya wa na. Wa ra ban we, Lady Monica is still celebrating another house again. Egbe wo we for. Ege ni wa ya ege, imana wa bi we live video. Go and see Kokobiri, Kokobiri. Kokobiri me ti di moto pa. Ibo to pa ye fi hian. Monica na, Lady Monica na di moto va, di moto ha nyagbe. Nyagbe, nyagbe. Wa gbe, wa gbon ozuo. Agadi Monica. Mi a wo go adare Monica. Ime na wo go adare Monica. We ma ma se me. Me na wo go adare Monica. We ma ma se me. Eke me na muja we muja wa ni. E ma ni riku we. Eni go ya finu we. Da e go ya finu we na fi gbo fi 30 euro, 20 euro. Ofo. Wa gbe, wa gbon, wa bo laju wa gbe. Ayo ya shawo. So my people, why I feel what? Please, wanna share this video and give me love and like and toss out this video. Join me later in the day, you understand? So we are going to talk about this my lady. This lady, you know, I first talk her for that on Sunday, but I not talk her finish. You had a good time, you know. Let me show you guys this picture, you know. Then you get the picture my wife, 'cause let me show you guys this picture. I'm going to video. If you know the person, if you know the person, tell her to call me, 'cause I got team there. In my picture like that this Sunday, on our team, but my wife make it call. You had number to call me. I hold down. I hold ni mama. Eh? Ami wa mo. Aye mi wa mo. O bia ni wa bi omo ni na. O le yo lere. Me ni mo na ya si your boy. But wa ni ko ni wa ekwe so, ko ya o. But ekwe so, we no ko no wa bi no mo. O wa le are control we le gbe ya bi no bi avi. You try to call me, but not hide the number now you're calling, eh? Unfortunately, I can't wait to pick the call. You understand? Before I talk your matter this evening. Oh, yeah, yeah. Before, because I'll come and live video later. You understand? May I first show my fans the picture first. Who the great tea? Woman tea. Or money. Who must we make government? Who must we make government? Omo no move for with Spain. Omo no move for with Spain. Who must we more money? Woman more money. Ogbe ogbe agbakwe. Ogbe odo agbo e. You understand? Let me show you guys the picture. Now show you the picture. Now show you the picture because this lady, if he call me, when he call me, he had number to call me. I had the number at him. Eh? Unfortunately, I did work. Now my wife not pick the call. You got the owner. You understand? So let me show the picture. So this one the, and the girl be this one. Now the girl be this. This girl is still Spain. It's Spain, OG. You understand? This girl is still Spain. You know, he born for one man. We be say these guys, if I see measure down, I'll be the guy picture come out the evening and this girl so. You have VIP, you have a picture in Valadian. This boy, this girl born for this guy so. He go leave pikin for the man. Oh yeah, I win bo. Omo re 4 months again, unless omo I no bia. Ebo na, ebo na obi na so agbomo ike, na so agbomo ike. Amulele ya fe kian. Oya agbashawo. You understand? Unfortunate now, the Spain government don collect that pikin now. This girl now still comot go born for France again. Na gbe ya bie mi France. Ọma gwalo mo no bie. Ọma ya gwalo mo no bie. I get believe say people wey be say know this girl, they dey watch me. Yeah, watch me now. You understand? Again now, ọma na more money ladian. Eh? Ọma na re in Spain, no ya more money re. Owe phone. Yeah, waze wa gbe we gbe. Ashawo ni we wa gbe ni. Eh? Odo ni we ya mie ni. Eh? Odo ni ya hu we fua. Unless we odo ni odo we ni o bia ni ma ni gbe. You understand? Ya eze gweze. Ọma na tie we na. Ya eze wa gbe. Ashawo ni uhe we aban fua. Wa ya ge yes aki. O me mu we. You understand? Na the girl be this. I beg ya. So, I could be say yeah. Ashawo. Yeah, you have to wear ashawo, ashawo as you wodo. Iso we ashawo as you wodo. Ashawo ni agile wado ba. Iso we ashawo as you wodo. E break in yari. I imagine born one pikin. Eh? Or you born one pikin. Okay, so sha collect the pikin for your hand. So sha collect the pikin for your hand. They don't come give you again. The man dey struggle to collect the pikin back. Okay, you be the woman, not give the man power. You your own leave the woman. You your own leave the man. You go France. Go dey do ashawo for that side. Go born. Which kind of sense be that? Unfortunately, even the man na presenter. The man come still be presenter. The man come still be presenter. Ha. So my people, join me. 5:50, 4:50 now. Okay, join me 7 o'clock. 7. 7 o'clock, 2 hours time. Okay now. Thank you so much. Rafael Wawese. Join me around 7 o'clock later in the day.